Aki bagus, relay starter bagus, dinamo starter bagus, switch rem bagus, terus tombol starter bagus. Vario 110 ndak bisa di double starter bosku. Kira-kira masalahnya di mana nih ya? Oke, kita cek di sini di bagian baterai bagus semua, tombol starter connect ya. Lalu kita cek di bagian fuse aman, dinamo starter aman ya. Kita jumper caranya bosku bisa, tapi begitu kita double starter, kita tekan tombol double starternya seperti baterai ndak kuat bosku. Oke. Nah, setelah kita cek lebih detail ternyata ini salpok sama kabel terminal positifnya baterai bosku kondisinya karatan seperti ini tuh. Oke. Tuh, nih. Nah, ini saya curiga di bagian kabel plusnya aki bosku ya, karena kita cek semua pada bagus semua ya tuh. Kalau kita goyang-goyangkan nih kabel terminal positifnya baterai tuh, lampu sen bisa nyala bosku ya tuh. Tapi kalau kita tekan tombol double starternya seperti nggak kuat ya, cuman bunyi cetik sekali langsung mati. Tapi kalau kita jumper dari relay starter langsung jos ya. Nah, jadi coba mau saya ganti nih untuk kabel plus dari baterai ya bosku ya. Oke, kita ambilkan dulu untuk kabelnya ya. Kita carikan dulu di dalam bosku. Sebentar bosku ya. Mudah-mudahan masalahnya cuman di bagian kabel ini saja bosku ya. Tidak ada masalah yang lain ya. Karena kita cek semua aman semua bosku. Mulai dari dinamo kita cek semua aman ya. Relay starter kita tes ganti tidak mau. Terus kalau kita jumper menggunakan tang dari soket relaynya, nah itu langsung jos. Tidak ada masalah ya. Tapi kalau kita menggunakan tombol double starternya tidak bisa hidup bosku. Oke. Kira-kira seperti itu ya untuk masalah di motor Vario 110 karbu ini bosku. Jas ya. Oke, ini kita kupas dulu kabelnya ya. Awas, jangan sampai konslet bosku ya, karena ini dekat sekali dengan body ya. Jadi kita lepaskan saja dulu dah untuk cover body bagian depan ini ya bosku ya, supaya lebih leluasa kita sambung atau kita ganti untuk kabel terminal positifnya baterai bosku. Just this ya. Oke, seperti ini ya. Kita lepaskan dulu nih menggunakan obeng bosku. Nah, di bawah sini ada baut lagi satu bosku ya. Harus dibuka dulu ya tuh. Baru bisa kelepas untuk tameng depannya atau cover body bagian depan ini. Nah, udah mantap ya. Lalu tinggal kita kupas kabel bodinya ini atau kabel bawaan motornya ini. Lalu tinggal kita tes ganti menggunakan kabel yang baru atau sekun kabel baterai yang baru ya, karena sekun yang lama sudah karatan parah ya. Mungkin ini salah satu penyebab Vario 110 karbu ini ndak bisa di double starter bosku ya. Nah, kalau di engkol aman bosku, speedometer langsung nyala, klakson langsung nyala. Tapi kalau kita double starter, nah seperti baterai ndak kuat, padahal baterainya masih bagus bosku. Just ya. Oke. Nah, seperti ini tuh sudah pada keropos ya. Untuk kabelnya ini kita bersihkan dulu, setelah itu kita sambung. Setelah disambung, disolder, diisolasi lagi bosku. Nah, mudah-mudahan langsung jos bosku ya. Coba kita pasang lagi terminal positifnya baterai. Nah, setelah itu kita tes. Kita kunci kontak ke posisi on, switch rem kiri kita tekan. Nah, langsung jos bosku, alhamdulillah ya. Berarti masalahnya cuma di bagian kabel positifnya baterai yang bermasalah bosku ya. Kondisinya sudah karatan sehingga baterai tidak terkoneksi dengan bagus ya. Nah, baru kali ini ya saya dapat garapan seperti ini ya. Tadi sempat pusing bosku, si ownernya juga pusing ya, dicek sana sini bagus semua, udah masuk ke 2 bengkel bosku, tapi tidak ketemu untuk penyakitnya ya. Ternyata masalahnya cuma sepele saja bosku. Waduh, jos gandos ya. Alhamdulillahnya bapaknya mau bersabar bosku. Oke, ini bapaknya sudah senyum ceria lagi ya, motornya sudah bisa di double starter lagi bosku. Jos gandos, tidak perlu di standar tengah ya. Makasih pak ya. Hati-hati, mantap ya. Tuh, jalan bosku, Jumat berkah. Nah, ini datang lagi motor Beat, mantap. Keluar satu, masuk satu bosku ya.
Kita lanjut part 2 untuk masalah bit yang baru masuk ini.